Bana sizler cazbondu mu? Salam, bizde mektebede 5 filial dedik. Bunu filialarında bölüm kuşetilgen. Yani her filialın Batıs, Basqa Tüstür, Aktübe, Ortalık, en bölümümüz bizde Ortalık filial. Odan önce Kızılorda, Nau Oğustuk Şıks filial. 22 деп айттық, сол 22-нің мысалы 16-сы бүкілмен айналса, қалған алтауы қызыл кітапқа енген деп. Мысалы, Қызылорданың өзі 15 инспектор, 15-нің жетеуі қызыл кітапта, 8-і бүкілмен қорғаумен айналса. Түркістан полностью емен айналса. Қызыл кітаппен. Ішінде Сақсауылский опорный пункт деген бар. Олар бүкілмен айналса. Мына көрсетіліп тұрған аймақтар, бұлардың мысалы 19-cu участок Шығыс Қазақстанда бүк көрмен айналсақ та 23-cu участок қызыл кітаппен айналса. Сондықтан ұмытпаңыздар, 27-сін алтауы қызыл кітап, 16-сы жаңағы қандай бүк көрмен қорғаумен айналса. Мынау сіздер шатаспас үшін қандай тірек бекеттері қай участокты қорғайды? Сол жайлы көрсетілген карта. Енді жаңағы сұрақтарымыз көп туындалады ғой. Мысалы, бір-бірімен байланыс, бір-бірімен қорғау мақсатында кристалл связь дейді. Мынау жаңағы носимая дейді, қолмен алып жүретін рация. Ұстау қайта екіншісі бар, ол жаңағы стационарный дейді, автомобильная рация дейді. Оның кейбір сәл көбірек. Ең жақсы сапалы болып есептелінетін Бақарова деген. Хит деген де бар. Сондықтан мына шатаспаңыздар, байланысқа не қалатын болса айтады ғой ақшасы сапасына қарай. Мына рациялардың өздері мысалы 500 мыңнан тұрады. Ана рацияларын енді 50-100 мыңға алуға болады, бірақ оның жаңағы байланыс жағынан кішкене нашарлау. Екінші қорғаныс жағдайы, мына видео жұтын мысалы заклепкасы бар, әрдім әрі қадағалап көбісі қалтасына бүйтіп қыстырып қояды. Бұл постоянно өшірмеу керек. Енді өшірілетін кезі бекар жағдайда тамақ ішкен кезде дәретханаға барған кезде. Ондай кезде өшіреді. Және командировканыңыз біткеннен кейін өшіріп өзіңізге сақтап қоясыз. Енді ол сөз коррупцияға итермелейді. Одан кейін жаңағы мекемен айтып отырып қой, екі жолмен жұмыс істейік. Мынау жаңағы шетелдік спонсорлармен бірігіп жұмыс істеп, солардың сатып алып берген смарт программа бойынша. Бұлда жануар қай жерде жүреді, не қылады, соны белгілеп, мынада өзінің қай ұлтша инспектор қай жерде жұмыс істейді, маршрут бәрі жазылады. Ұсталса жаңағы қай жерде не ұсталынды, сол